Trump lo advirtió, lo firmó y ya puso en marcha el nuevo porcentaje a los aranceles de la importación de aluminio y de acero, que pasaron del 25 al 50%. Exactamente, lo adelantó la semana pasada, el viernes, lo hizo en Pensilvania, lo firmó ayer en una orden ejecutiva haciéndolo oficial y hoy entró en vigencia este aumento, como vos decías, Sebastián, que pasó del 25% al 50% estos aranceles, dejando al margen al Reino Unido, porque recordemos que con Reino Unido alcanzaron un entendimiento y por eso quedaron exentos. Algo que pedía y exigía México, después lo vamos a ampliar. Exactamente, ayer lo habíamos adelantado que había que prestarle atención a cómo iban a seguir esas relaciones entre los Estados Unidos y México, que habían mostrado un camino de al menos mucho entendimiento, sí, con una reducción no solo de los aranceles, sino también con conversaciones muy habituales entre ambos presidentes e incluso con la contemplación que hizo el gobierno de los Estados Unidos de haber reducido, por ejemplo, aranceles y normativas a la hora de la exportación mexicana de automóviles en la industria automotriz, que es tan importante sobre todo a la hora de la balanza comercial entre ambos países. Bueno, ya vamos a contarles por qué habló la presidenta de México, Claudia Sheinbaum. También hubo declaraciones del primer ministro de Canadá, los dos principales socios comerciales, además integrantes de un tratado de libre comercio, sí, entre los tres países. Pero tenemos, Ornella, para ver en pantalla un gráfico a propósito de la significancia de la medida de Donald Trump en cuanto al volumen de exportaciones y de importaciones de acero y aluminio. Bueno, lo vamos a compartir porque vos algo adelantabas recién. Canadá y México son de los países más impactados, ¿no? A través, o mejor dicho, a partir de esta decisión que tomó el presidente de los Estados Unidos. En el acero, observemos Canadá. Allí lo tenemos, 5,95. Aluminio también sigue siendo Canadá y sigue ubicándose en el primer lugar, ¿no? 3,15. Bueno, pero fíjense que ustedes, Brasil, ¿no? La importancia para Brasil de esta determinación. Brasil es el segundo país que más acero le exporta a los Estados Unidos. En el caso del aluminio, Emiratos Árabes Unidos es también un jugador importante, aunque claramente con mucha diferencia en cuanto a la incidencia que tiene Canadá. Y después estamos hablando de la Unión Europea. Después la Unión Europea, exactamente, lo decíamos recién, México, Corea del Sur, Vietnam, Japón, Taiwán, China y Turquía, ¿no? Esto, el acero. El acero. En el caso del aluminio, después de Emiratos Árabes Unidos, viene China, Corea del Sur, Bahrein, Argentina, aparece como un país también que se va a ver afectado como consecuencia de esta determinación, India, Australia, México y Omán. Hoy Claudia Sheinbaum, la presidenta mexicana, en las mañaneras, ¿no? Estas conferencias de prensa que brinda todas las mañanas allí en México, dijo que ya están analizando ciertas respuestas, ¿no? A partir de este anuncio y de estos aranceles que ya entraron en vigencia. Vamos a ver cómo repercutió esta medida y por supuesto el movimiento de los mercados, comenzando por las bolsas de América. El Bovespa en Brasil, 0,40% a la baja. El IPC en México también cayó 0,27%. Bueno, aquí en la Argentina el Merval ha caído fuerte, 4,39%, la mayor caída desde el mes de abril que se produce en la Bolsa de Valores de Buenos Aires. Y en Chile, el principal índice de la Bolsa de Santiago subió 0,72%. En Perú, el Limaira cayó 0,23%. Nos vamos a Colombia para compartir el Colcap, que subió 0,47%. Ya en Venezuela, el IBC de Caracas subió 13,93%. Y comportamiento mixto en Wall Street hoy, porque vemos caída del Dow Jones del 0,22%, pero fue distinto lo del Nasdaq y lo del S&P. Claro, porque el Nasdaq registró una suba del 0,32% y también en alza el Standard & Poor's 500 0,01%. Hoy no fue bueno el dato de la creación de empleo privado, que se conoció en la economía de los Estados Unidos, lo que impulsó obviamente la caída en el sector industrial. Por eso el Dow Jones cerró a la baja. ¿Vamos a ver las bolsas de Europa? Vamos. En primer lugar, ¿qué pasó en España con el IBEX? No, nos vamos a Asia primero y después sí, vamos a compartir las bolsas europeas. El Nikkei 225 en Japón, 0,80% arriba. El Hang Seng en Hong Kong, 0,60% en alza. En Corea del Sur, el Kospi de Seúl cerró en alza, 2,66%, mientras que en China, el índice Shanghái anotó una suba del 0,42%. Y el China 50 registró un alza del 0,11%. Ahora sí nos vamos a Europa.
los principales índices bursátiles del viejo continente, que tuvieron en el IBEX 35 una caída del 0,19%. El principal índice de Inglaterra, 0,16% arriba, el DAX 40 en Alemania, 0,77% en alza. También hubo una suba hoy en el CAC 40 francés, fue del 0,53%, mientras que en Italia el índice MIB de la Bolsa de Milán subió levemente, 0,02%. El SMI en Suiza, 0,48% arriba. Y finalizamos en Holanda con el AEX 25, 0,40% en alza. Bueno, nos quedamos en Europa, sí, porque sucedió algo importante, si se quiere, en el marco de las negociaciones entre la Unión Europea y los Estados Unidos para alcanzar un acuerdo comercial. Hoy se reunieron los representantes de ambos países en París para seguir dialogando. Todavía no hay acuerdo, es cierto, pero al menos en las declaraciones que se conocieron post-reunión, ambos representantes fueron optimistas de que finalmente van a poder alcanzar un entendimiento, más allá del hecho puntual de lo que recién mostrábamos en pantalla, la elevación de los aranceles al acero y al aluminio, que también le impacta a la Unión Europea. Lo veíamos sobre todo con el aluminio y su incidencia. Y en eso con el acero y su incidencia. Y eso obviamente estuvo o fue parte de las conversaciones, pero lo que llamó la atención, si se quiere, Ornella, fue el optimismo que manifestaron ambos representantes comerciales. Sí, y luego de este encuentro allí en París, que vos decías, Sebastián, recién, Maroš Šefčovič, que es el representante europeo, dijo que hay que mantener el impulso, que ese es el objetivo. Cuando habla de mantener el impulso, es, esta situación, ¿no? Mantener el impulso de estas conversaciones positivas, porque así lo han manifestado ambos representantes, tanto de la Comisión Europea como de los Estados Unidos. De todos modos, no hay que perder de vista que la presidenta de la Comisión Europea, Ursula von der Leyen, dijo ayer, a partir de este anuncio del presidente de los Estados Unidos de aumentar los aranceles al acero y al aluminio, que están analizando respuestas si las negociaciones no terminan de manera positiva y que esas respuestas pueden llegar a partir del 14 de julio, cuando expira la pausa por 90 días. Quien también va a responder a los aranceles que aumentó Donald Trump es el gobierno de México. Vos lo adelantabas hace un instante nada más. Si te parece y les parece, vamos a escuchar lo que dijo hoy la presidenta mexicana, Claudia Sheinbaum. México espera negociar con Estados Unidos para quedar excluido de los aranceles del 50% al acero y al aluminio, impuestos por el presidente estadounidense Donald Trump. Si no, pues la próxima semana estaremos también anunciando algunas medidas que estaríamos tomando nosotros. Que no tiene que ver con un ojo por ojo, no, sino de protección de nuestra industria y nuestros empleos. Trump firmó el martes un decreto que aumenta del 25 al 50% los aranceles a las importaciones de acero y aluminio, que considera sectores estratégicos para la seguridad. Y el secretario mexicano de Economía, Marcelo Ebrard, anunció que el viernes estará en Washington para pedir que México sea excluido. El país latinoamericano es uno de los más vulnerables a los aranceles comerciales impuestos por Donald Trump, ya que el 80% de sus exportaciones tienen como destino Estados Unidos, su mayor socio comercial. En 2024, Estados Unidos importó alrededor de la mitad del acero y el aluminio que utiliza. Canadá es su principal proveedor de acero, seguido por Brasil y México. Son insumos destinados a otras industrias, como la automotriz o la construcción. Bueno, recién veíamos en el gráfico la implicancia que tenía la exportación de acero y de aluminio, no solo para México y la respuesta que está elaborando el gobierno mexicano según su presidente, sino para Canadá. Y también habló el primer ministro canadiense. Sí, con palabras muy similares a las que escuchábamos recién de la presidenta mexicana, porque Mark Carney lo que dijo es que estos aranceles impuestos y oficializados y que ya entraron en vigencia, como lo decíamos hace minutos, son, injustificados, que no tienen ningún tipo de justificativo. También habló Mark Carney de protección de la industria. Recordemos que el presidente de los Estados Unidos tiene ese argumento. Dice, yo quiero proteger la seguridad nacional, la seguridad de los Estados Unidos y también la industria siderúrgica. Sí, y además criticó los aranceles en función no solo del daño que le producen a los trabajadores canadienses,
sino también, dijo Carney, sobre la afectación que eso va a tener para los trabajadores de los Estados Unidos al mismo tiempo, en un contexto donde hay que también mirar con mucho detenimiento cuál es el volumen de las exportaciones canadienses en cuanto a energía hacia los Estados Unidos, sobre todo de petróleo, que podrían verse afectadas en función de si vuelve a escalar la tensión comercial a partir de un episodio que es este que estamos comentando y que el propio primer ministro dijo, bueno, esperamos terminar las negociaciones con los Estados Unidos para después observar si tomamos o no alguna medida adicional en ese punto. Sí, hoy otra decisión que tomó el Banco Central de Canadá fue la de mantener la tasa de referencia al 2,75%, es decir, no hacer ninguna modificación en función de la incertidumbre que producen estas nuevas determinaciones del presidente de los Estados Unidos. Sí, está analizando represalias, vos hablabas de eso recién también, Sebastián. Recordemos que cuando el presidente de los Estados Unidos había anunciado imponer aranceles del 25%, Canadá ya había tomado una decisión y una respuesta que después quedó pausada hasta el mes de octubre por este motivo, ¿no? Por la protección a los trabajadores. Bueno, vamos a ver qué pasó con el dólar. Hoy, aquí en la República Argentina, la cotización de la divisa norteamericana en el mercado oficial y también el dólar turista. Lo vemos en pantalla. Allí está entonces el dólar oficial, que no tuvo cambios, se mantuvo en 1.200 pesos. Y compartimos ahora el dólar turista. Cerró de esta manera, 1.560 pesos, sin cambios. En cuanto a dólares, ¿cuántos dólares hay en las reservas del Banco Central de la República Argentina? Aquí lo tenemos, una suba de las reservas y lo comparamos con el día de ayer. Reservas brutas del Central, 38.817 millones de dólares. Vamos a ver las tasas de política monetaria aquí en nuestro país, la nominal anual y la efectiva anual y sus porcentajes. La nominal anual se mantiene en el 29%, lo mismo la efectiva anual, 33,63%. También el Banco Central de la República Argentina informa el índice UVA y el índice SER. En el caso del primero de ellos, hoy se ubica en los 1.492,78, el índice SER 591,64. Compartimos los bonos, el AL 30 primero, en dólares. Lo estamos viendo aquí en pantalla, en este caso $67,80 de dólar para el AL 30, 0,54% a la baja en su variación. También cayeron los bonos en pesos del Tesoro como el TX25, cayó 0,16, 1.230 la cotización, y el TX26 cayó un 0,07 y se ubicó en 1.452. Seguimos. Vamos a las acciones de las empresas que cotizan en el Merval. Exactamente. Lo veíamos antes, ¿no? Con las bolsas cayó fuerte en el Merval América. hoy, es más del 4%. Y acá lo estamos viendo en detalle, ¿no? En el desglose. Celulosa Argentina, 4,65% a la baja. Ledesma, 3,29% de descenso. Alvar en baja, 1,53%. También cayó el Banco Francés, 6,74%. El Banco Macro descendió 7,12%, cayeron las acciones de bolsas y mercados argentinos 2,64%. Central Puerto, 4,98% de caída. Sociedad Comercial del Plata, en este caso cerró en alza, 1,18%. Sin cambios para Cresud, en el caso de las acciones de Edenor, cayeron 5,18%. Grupo Financiero Galicia, y una caída del 4,71% en el caso de IRSA. Sus papeles descendieron 1,92%. Loma Negra subió, en este caso, 0,17%, cayeron las acciones de Metrogas, 6,52%. Mientras que Pampa Energía abajo 6,38%, caída para el Grupo Superville del 7,4%. Los papeles de Telecom Argentina cayeron 2,13%, las acciones de Transportadora Gas del Norte 3,14% abajo. Mientras que Transportadora Gas del Sur anotó una baja del 3,56%, Transener en baja 9,58%. Ternium Argentina bajó 1,85%, subieron las acciones de Banco de Valores 0,84%. YPF cerró con una baja del 4,43%. Vamos a ver el riesgo país de la República Argentina. Hoy bajó 10 puntos básicos el bono del Tesoro de los Estados Unidos. Se encuentra en el 4,4% su cotización, que es lo que nos permite observar el diferencial
de lo que, por ejemplo, en este caso Argentina debiera pagar de intereses para tomar deuda en el mercado de capitales. El riesgo país argentino es de 663 puntos básicos, es decir, que hoy estaría pagando algo así como el 10%, un poco más del 10% para poder tomar crédito. Y vamos a ver qué pasó con el resto de los países del continente, el continente americano y su riesgo país, la referencia a los Estados Unidos. Uruguay, 86 puntos básicos, descendió en su variación 1%. Chile, 117, bajó 1,3%, Perú 154, una baja del 1%. Nos vamos a Paraguay, 165 puntos básicos, bajó 1,5%, Guatemala 190 puntos, descendió 1%. Costa Rica, 198, bajó 1,1%, el riesgo país de Brasil también bajó, se ubicó en 215 puntos básicos, la baja fue del 1%. Exactamente igual República Dominicana, Panamá 273 puntos básicos, descendió 1,6%. México, 302 puntos básicos, la baja fue del 1,5%. En el caso de Colombia, anotó una caída del 2,2% y se ubicó el riesgo país en 334 puntos. Nos vamos a Honduras, 351 puntos, descendió 1%. El Salvador, 423 puntos básicos, bajó 1,1%. Lo que decíamos de Argentina, hoy no hubo cambios, 663 puntos básicos el riesgo país. Ecuador, con una baja del 2,5%, 968 puntos básicos. Y finalizamos en Bolivia, 2.003 puntos básicos, 1,5% a la baja, y Venezuela, 16.823 puntos, descendió 2,3%. Lo que veíamos del Merval de Buenos Aires, de alguna manera también se replicó para las empresas argentinas en los Estados Unidos. Hubo mayoría de caídas, algunas significativas. Vamos a ver en pantalla esos datos a propósito de lo que pasó en Wall Street, comenzando por el banco francés, cuyas operaciones en los Estados Unidos cerraron con una baja del 7,3%. Central Puerto también cayó 5,6%, Cresud sin cambios. Despegar arriba 0,2%, en el caso de Edenor, papeles en caída del 5,9%. Las acciones del Grupo Financiero Galicia también cayeron 4,8%, Globant arriba 1,4%. En el caso de IRSA, caída del 1,5%, Loma Negra con una baja del 0,6%. Mercado Libre cayó 1,1%. Los papeles de Pampa Energía descendieron también 6,6%. El grupo Supervil y una baja del 7,3%, el banco Supervil. Telecom con caída del 2,8%. Cayeron las acciones de Transportadora Gas del Sur también 4%. Lo mismo para Tenaris a la baja 2,2%. Mientras que Ternium operó en baja 1,2%, e YPF también cayó, al igual que en Buenos Aires, en este caso en los Estados Unidos, 4,8%. Y nos quedamos en Wall Street. Sí. Vamos a ver el comportamiento de las principales empresas tecnológicas que hoy, en su mayoría, las denominadas 7 magníficas, cerraron con operaciones en alza. Disney a la baja 0,1%, Amazon arriba 0,7%. Microsoft en alza 0,1%, AT&T con una caída del 2,1%. Apple a la baja 0,2%, arriba Meta 3,1%. Mientras que los papeles de Nvidia cerraron con un alza del 0,5% y los de Netflix también arriba 1,7%. También en alza las acciones de Google 1,1%, a la baja Zoom 0,3%. Mientras que Tesla cayó 3,5% y las acciones de Coinbase cerraron en baja 1,1%. Y finalizamos observando Nubank, 0,4% a la baja. Si vemos el comportamiento de las empresas en los Estados Unidos, de todas las empresas que operan en Wall Street, las que mejor operaron fueron 2 empresas que están vinculadas al rubro de la fabricación de semiconductores para la inteligencia artificial, lo que obviamente marca también una tendencia de estos tiempos. Digo esto porque es una conversación recurrente entre los Estados Unidos y China. La inteligencia artificial, la exportación de elementos para la fabricación de los famosos chips o semiconductores, y una conversación entre ambos presidentes que se anunció iba a llegar, pero todavía no llega. Lo admiro, es muy inteligente, pero es muy difícil hablar y negociar con él. Esto dijo el presidente de los Estados Unidos de este hombre, de Xi Jinping, su par chino. Bueno, es lo que plantea a partir de una negociación que entiende Trump es muy dura porque es un hombre difícil para negociar. Y eso hace que lo admire el presidente de los Estados Unidos. Esa característica de Xi Jinping es la característica que resalta Trump porque de alguna manera se ve en su propio espejo. Él se considera también alguien duro a la hora de negociar, el presidente de los Estados Unidos, y lo elogia
a Xi Jinping, pero al mismo tiempo, obviamente, le pone el plazo para que Estados Unidos negocie con China, porque de lo contrario el que más va a sufrir es China, no Estados Unidos, según lo que dice Trump. Lo que dice Trump, lo que dijo constantemente. Acá tengo la publicación que realizó hoy el presidente de los Estados Unidos. Me gusta el presidente Xi de China, siempre me ha gustado y siempre me gustará, pero es muy duro y extremadamente difícil llegar a un trato con él, escribió en Truth Social. Ayer contábamos que en China había expectativa porque no se lo veía en público al presidente Xi Jinping, a propósito de su última fotografía que se lo ve recorriendo el 19 de mayo. Desde ese día no hubo más imágenes de Xi Jinping y tampoco se produce esta conversación que se suponía iba a darse esta semana. Por supuesto, todavía falta, la semana está recién promediando. Habrá que ver si esto efectivamente sucede o no entre ambos presidentes. ¿Vamos a seguir con más datos? Sí, vamos a compartir qué pasó con el petróleo. Lo vamos a ver en pantalla. El mercado de referencia europeo, en primer lugar, que cayó el Brent 1,07%, $64.93 de dólar, el precio del barril. Vamos a la referencia del petróleo para los Estados Unidos. Aquí la vemos en el caso del WTI, con caída del 1,06%, $62.74 el precio del barril. Y nos vamos al oro. Sí, compartimos entonces el valor del oro. Allí lo vemos, $3.397.40 de dólar, subió 0,60%. Y cerramos esta recorrida por la información económica de la Argentina y del mundo con el valor del Bitcoin en este momento operando en $104.693, una baja promedio del 1,10%.